Donc, vous avez la Gemara, vous avez le texte. Ah non, arrête. Donc, alors nous sommes Daf Tzadik Aleph Amoud Bet. On est à quel Gavra. Gavra. Gavra, c'est combien de lignes en partant du haut? Non, non. La deuxième des moyennes lignes. D'accord, vous avez, c'est la deuxième des lignes moyennes. Haou Gavra. D'accord? Alors le silence, parce que je ne veux pas trop parler fort. Si vous comprenez l'araméen, c'est mieux. Donc, Ah ouais, c'est comme ce matin. Encore, il veut tout dire. Haou Gavra, Haou Gavra, Deava Me'arzek Beveta Hu Veinteta. C'est l'histoire d'un homme qui s'était enfermé avec une femme dans la maison. Dans la maison. Al Atamare de Beta. Le Baal Abayit rentre. Parte Noef le Utsa Ve'arak. Le Noef, celui qui était celui qui avait des soupçons sur lui, celui qui a été, d'accord, l'auteur des soupçons, lorsque le mari est entré, il s'est sauvé, il a traversé une haie, d'accord, et il s'est sauvé de la maison. Voilà la scène. Devant le mari. Il a fait ça devant. Les costumes sont de Donald Cardwell. Amar Rava Iteta Sharia. Rava nous dit que la femme elle est permise. La femme est permise. Pourquoi? Elle est permise. Im ita de avad isura irkuse ava mirkas. Si jamais il y a eu un issour, s'il y a eu quelque chose, d'accord, s'il y a eu quelque chose, la personne en question se serait cachée. Il ne se serait pas sauvé devant le mari. Bah oui, C'est montré. c'est quoi ça? Il n'y a pas eu. C'est quoi ça? C'est sauvé. Comment? Et alors? L'attitude d'une personne qui aurait serait de se cacher, c'est pas de se montrer aux yeux du mari. Là, apparemment, s'il s'est montré aux yeux du mari, c'est qu'au contraire, il avait peur qu'on le soupçonne de quelque chose. C'est pas caché en même temps. Il est parti devant lui. Oui, il a demandé, Michel a posé la question. Il s'est sauvé devant le mari. Je ne veux pas qu'il était habillé, parce que la logique, c'est que comme il est habillé, il n'y a rien eu. En fait, il n'a pas pu commencer. Non, il a raison. Non. Moi aussi, j'ai pensé à ça. D'accord. Alors? Ensuite, une autre histoire. C'est quoi? Il n'y a pas de détails sur ça. Mais ça se comprend. Une autre histoire. Quand il se sauve, il n'est pas tour. Bon. Haou Noef Deal Elegabé Deaïn Teta. Ah, celle-là, j'ai l'impression qu'elle a Mais non. Je parle moins fort. Là. Il a baissé le. Attention. C'est un copain, celui-là. D'accord. C'est l'histoire d'un homme qui est entré dans la maison. Une femme. Ok. Ata Gavra, le mari est rentré. Salik Noef Etiv Bekil E Bava. Le Noef, la personne qui était soupçonnée, est rentré, il s'est caché derrière la porte. Ok? On est encore dans la maison. On voit par WhatsApp. Pas qu'on entend. Ava Martan Tahle Taman Ta'aminun Hivya. Il y avait un plat de légumes qui était posé dans la maison. Et avant que le mari rentre, l'homme en question qui était dans la maison a vu qu'il y a un serpent qui a déposé son venin dans ce plat-là. Un plat de fèves ou un plat de légumes, peu importe. D'accord? Le mari rentre, imaginez la scène, la personne se cache derrière la porte, le plat qui est là, le mari rentre et il va pour
Lui dit non, surtout pas. D'accord. Ba Mari Deveta le Mechal Minanu Tahle Belo Da'ata Deinteta. La femme, elle n'a pas vu pour empêcher son mari de manger ça. Et d'accord. Et donc, et le Noëf, la personne qui est derrière la porte, il voit que le mari est en train de. Il sort et il lui dit stop. Amar Leaou Noëf, Lotichul Mineon et Ta'aminun Rivia. Il sort, ne mange pas de ça, ne mange pas, il y a du poison. Il n'a rien fait avec la femme. Shem Tov. Rien. Amar Rava, Il y a une histoire pareille de ça. Amar Rava, Intete Sharia. La femme, elle est permise. Im ite de avad isura, ni hale de lichul velimut. Dirtiv ki naafu vedam ebidehen. La Gemara nous dit logiquement que si jamais il s'était passé quelque chose, alors il aurait souhaité, il aurait préféré que le mari meure. Omer et Gemara pshita, que vous dites c'est évident. Miko a dit c'est évident. Omer et Gemara non, c'est pas du tout évident. Mahu de tema isura avad. La Gemara dit il y a une chance que Bémet il a fait quand même un issour. Ve'aïd amarle de nihale de lolimud baal. De tieve intete ailave maim gnuvim imtaku velechem starim inam kamashmala. J'explique. La Gemara nous dit la logique voudrait peut-être l'inverse. Bémet yacholiot qu'il a fauté. Et pourquoi il aurait sauvé le mari? Pourquoi? Parce que tant que le mari est en vie, la femme, il y a maïm gnuvim, c'est quelque chose d'interdit. La mort du mari rend la femme permise et la faute, elle est différente. Le goût est différent. La première, pareil dans cette avec l'armoire et l'eau. Comment? Il n'y a pas d'histoire On sans. n'entend pas ce que vous dites. On ne connaît pas avec Nedarim. Adran alach velu nedarin uslik ala masechet nedarim. Adran alach velu nedarim uslik ala masechet nedarim. Quel rapport avec nedarim? Le Rav va le faire. On avait vu qu'une femme, quel rapport avec nedarim? Il a demandé Yehuda, quel rapport? Parce qu'on a vu le cas où la femme elle avait fait le neder de ne pas profiter de son mari. D'accord? Et parmi ces cas, on a parlé d'une femme qui a dit à son mari qu'elle est tméa. D'accord? Allez. Qu'est-ce qu'il veut faire Bravo. Adran alar masech nedarim, adran alar de'atan, alar masech nedarim, ve'de'atar alan lo nitneshe minach masech nedarim, ve'la nitneshe minach la be'alma aten ve'la be'alma de'atin. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתהא תורתך ומולדתנו בעולם הזה, ותהא עמנו לעולם הבא. חנינה בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחרי בר פפא, אבא ומרי בר פפא, רחם בר פפא, אחיש בר פפא, סור לך בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. ערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו אנחנו וצאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כולנו ידעי שמך ולומדי תורתך ישמע מאויבי תחכמני מתורתך כי לעולם היא ליבי תמים בחוקיך למען לא יבוש לעולם לא אשכח פיקודך כי בם חייתני ברוך אתה אדוני למדני חוקיך אמן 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 סלע ועולים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות שאנו משכימים והם משכימים אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים אנו עמלים והן עמלים אנו עמלים
מקובלים שכר והם והמילים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והן רצים, אנו רצים לחיי העולם הבא והן רצים לבית שחת. שנאמר ואתה אלוהים תורידם לבהר שחת אנשי דמים ומרמה לא ירצו עמהם ואני אבטח בך. יהי רצון מלפניך אדון אלוהי כשם שרתני אסיים מסכי נדרים כן תעזרני להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיים ללמוד וללמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תורתך באהבה בזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי החכמים יעמוד לי ולזכר שלא חמוש התורה מפי ומפי זרע זרעך עד עולם ויקיים בי והיא עליך תנחה אותך ושכבך תשמור עליך וקיצותה היא תשיחך כי ויהבו ימיך וסיפו לך שנות חיים אורך ימים במינה בשמאלו אושר וכבוד אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום. יתגדל ויתקדש שם רבה בעל מג'ד רק עתיד להיהדתה ולחיה מתהיה ולשעקה יתחון לחיי עלמה ולבנה קרתה ירושלמי ושכללה חילה תקווה ולהמקח פלחנה נורך מן עריך ולהתנבה ולהכנה די שמיעה להתרה להמליך קדושה ברך הוא במלכותי ויקרא ותהיה בפורקנה וקרא משכי אמן. וחייבון ומחנוכי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב עמו אמן. אמן. יהי שמי רבה. שמי דקודשה ברכו. לאלה מכל ברכתה אשר אתה שברכתה ונחמתה דם מרן בעלמה ועמו אמן. על ישראל ולבנן והתלמידיון והכל תלמידי תלמידיון דאבין ועסקים בריתה קדישתא עדי ואתרא עדן ודי בכל אתר ואתר. יהי לנו נכון חינם וחסדה ורחמים מקודם הרי שמהיה ברב עמו אמן. של אמר רבה מן שם היה חיים וסבא וישועה ונחמה שזבר ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורבע בצע. לנו כל עמו ישראל ועמו אמן. שלום ומה ורחמה שלום עלינו וכל עמו ישראל ועמו אמן. Yeah.